Hello friends, welcome to Digital Study Zone. Please do subscribe and like for more videos like this. Let's start today's video. Question number 1. According to which article the President of India can pardon a sentence of death? কোনটো অনুচ্ছেদ অনুসৰি ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতিয়ে মৃত্যুদণ্ডৰ শাস্তি ক্ষমা কৰিব পাৰে? The right answer is option B, Article 72. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অনুচ্ছেদ 72. Question number 2. Who is known as the father of Lok Sabha? লোকসভাৰ পিতৃ হিচাপে কোনজন ব্যক্তিক জনা যায়? The right answer is option A, G.V. Mavalankar. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে G.V. Mavalankar. Question number 3. How many articles are there in Indian Constitution? ভাৰতীয় সংবিধানত কিমানটা অনুচ্ছেদ আছে? The right answer is option D, 448 articles. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 448টা অনুচ্ছেদ. Question number 4. Who was the first election commissioner of India? ভাৰতৰ প্ৰথম নিৰ্বাচন আয়ুক্ত কোন আছিল? The right answer is option B, Sukumar Sen. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে Sukumar Sen. Question number 5. Who was the first Governor General of Independent India? স্বাধীন ভাৰতৰ প্ৰথম গভৰ্ণৰ জেনেৰেল কোন আছিল? The right answer is option C, Lord Mountbatten. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে Lord Mountbatten. Question number 6. Which Indian artist decorated the handwritten copy of the Indian Constitution? ভাৰতীয় সংবিধানৰ হাতে লিখা কপি কোনজন ভাৰতীয় শিল্পীয়ে সজাইছিল? The right answer is option C, Nandalal Bose. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে Nandalal Bosu. Question number 7. Who presided over the first meeting of the Indian Constitution Assembly? ভাৰতীয় সংবিধান সভাৰ প্ৰথমখন বৈঠকৰ সভাপতিত্ব কোনে কৰিছিল? The right answer is option A, Dr. Sachidananda Sinha. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে Dr. Sachidananda Sinha. How many parts are there in Indian Constitution? ভাৰতীয় সংবিধানত কিমানটা অংশ আছে? The right answer is option D, 25 parts. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 25টা অংশ. Question number 9. How many schedules are there in Indian Constitution? ভাৰতীয় সংবিধানত কিমানটা অনুসূচী আছে? The right answer is option A, 12 schedules. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 12টা অনুসূচী. Question number 10. In which year the fundamental duties are included in the Indian Constitution? কোন চনত মৌলিক কৰ্তব্যসমূহ ভাৰতীয় সংবিধানত অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হয়? The right answer is option C, in 1976. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 1976 চনত. Question number 11. How many members were in the Indian Constitution Draft Committee? ভাৰতীয় সংবিধানৰ খচৰা সমিতিত কিমানজন সদস্য আছিল? The right answer is option D, 7 member. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 7জন সদস্য. Question number 12. Which article of Indian Constitution deals with the fundamental duties? ভাৰতীয় সংবিধানৰ কোনটো অনুচ্ছেদ মৌলিক কৰ্তব্যসমূহৰ বিষয়ে আলোচনা কৰা হৈছে? The right answer is option A, Article 51A. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অনুচ্ছেদ 51 ক. Question number 13. Which of the article referred to as the heart and soul of the Indian Constitution? কোনটো অনুচ্ছেদক ভাৰতীয় সংবিধানৰ হৃদয় আৰু আত্মা বুলি উল্লেখ কৰা হৈছিল? The right answer is option D, Article 32. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অনুচ্ছেদ 32. Question number 14.
The word socialist was added to the preamble of the Indian Constitution by which amendment? ভাৰতীয় সংবিধানৰ প্ৰস্তাৱনাত সমাজবাদী শব্দটো কোনটো সংশোধনীৰ দ্বাৰা সংযোজন কৰা হৈছিল? The right answer is C. 42nd Amendment. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 42 নং সংশোধনী। Question number 15. Right to property was removed from fundamental rights by which amendment? কোনটো সংশোধনীৰ দ্বাৰা মৌলিক অধিকাৰৰ পৰা সম্পত্তিৰ অধিকাৰক আঁতৰাই পেলোৱা হৈছিল? The right answer is option C. 44th Amendment. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 44 নং সংশোধনী। Question number 16. Who appoints the chairman of Finance Commission? বিত্ত আয়োগৰ অধ্যক্ষক কোনে নিযুক্তি দিয়ে? The right answer is option D. President. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে ৰাষ্ট্ৰপতিয়ে নিযুক্তি দিয়ে। Question number 17. The Assam Public Health Act was published in which of the following year? অসম জনস্বাস্থ্য আইন কোন চনত গৃহীত বা প্ৰকাশ কৰা হৈছিল? The right answer is option A. 2010. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 2010 চন। Question number 18. Which year the Assam Panchayat Act was passed? কোন চনত অসম পঞ্চায়ত আইন গৃহীত হৈছিল? The right answer is option D. 1994. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 1994 চনত। Question number 19. How many statutory autonomous councils are there in Assam under State of Act? অসমত State of Actৰ অধীনত কিমানখন আইনগত স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ আছে? The right answer is option C. 10. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 10। Question number 20. Which of the following scheme of government of Assam had been launched for village health outreach through mobile health unit? অসম চৰকাৰৰ দ্বাৰা মোবাইল হেল্থ ইউনিটৰ জৰিয়তে গাঁৱৰ স্বাস্থ্য প্ৰসাৰৰ বাবে তলৰ কোনখন আঁচনি আৰম্ভ কৰা হৈছিল? The right answer is option A. Sanjeevani. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে Sanjeevani. Question number 21. Karbi Anglong Autonomous Council was formed in which of the following year? Karbi Anglong স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ কোনটো বছৰত গঠন হৈছিল? The right answer is option A. 1995. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 1995 চন। Question number 22. Which of the following committee had recommended the Panchayat Right Finance Corporation? তলৰ কোনখন সমিতি পঞ্চায়ত ৰাজ বিত্ত নিগম গঠনৰ পৰামৰ্শ দিছিল? The right answer is option D. K. Santhanam Committee 1963. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে K. Santhanam Committee 1963। Question number 23. Constituent Assembly of India was formulated on the recommendation of which of the following? তলৰ কোনটোৰ পৰামৰ্শ অনুসৰি ভাৰতৰ সংবিধান সভা গঠন কৰা হৈছিল? The right answer is option A. Cabinet Mission. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে Cabinet Mission। Question number 24. Preamble of the Indian Constitution based on which of the following previous documents laws? পূৰ্ব কোনটো নথিপত্ৰ তথা আইনৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি ভাৰতীয় সংবিধানৰ প্ৰস্তাৱনা প্ৰস্তুত কৰা হৈছিল? The right answer is option B. Objectives Resolution. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে উদ্দেশ্য সমাধান। Question number 25. For how many long can the Vice President act as the President when the President is not able to perform his duties due to his resignation, removal, death or otherwise? ৰাষ্ট্ৰপতিয়ে যেতিয়া পদত্যাগ, অপসাৰণ, মৃত্যু বা অন্য কোনো কাৰণত কাম কৰিব নোৱাৰে তেতিয়া উপৰাষ্ট্ৰপতিয়ে কিমান দিনলৈকে ৰাষ্ট্ৰপতি হিচাপে কাৰ্য নিৰ্বাহ কৰিব পাৰে? The right answer is option C. 6 months. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 6 মাহ। Question number 26. Which of the
article of the Indian Constitution contains provisions regarding courtship petition? ভাৰতীয় সংবিধানৰ কোনটো অনুচ্ছেদে চিকিৎসা স্বৰূপ আবেদন সম্পৰ্কীয় বিধান আছে? The right answer is option D, Article 137. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অনুচ্ছেদ 137. Question number 27. Which of the following features of the Indian Constitution is not borrowed from the British Constitution? ভাৰতীয় সংবিধানৰ তলৰ কোনটো বৈশিষ্ট্য ব্ৰিটিছ সংবিধানৰ পৰা লোৱা হোৱা নাই? The right answer is option B, fundamental duties. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে মৌলিক কৰ্তব্য. Question number 28. Which of the fundamental rights cannot be suspended even during an emergency? কোনটো মৌলিক অধিকাৰ জৰুৰীকালীন অৱস্থাতো নিলম্বিত হ'ব নোৱাৰে? The right answer is option D, right to life and personal liberty. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে জীৱনৰ অধিকাৰ আৰু ব্যক্তিগত স্বাধীনতা. Question number 29. The creation of a federal court in India was advocated by which of the following acts/commissions? তলৰ কোনটো আইন তথা আয়োগৰ দ্বাৰা ভাৰতত ফেডাৰেল আদালত গঠনৰ পোষকতা কৰা হৈছিল? The right answer is option C, the Government of India Act 1935. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935. Question number 30. Who was the first deputy chairman of the Planning Commission of India? ভাৰতৰ পৰিকল্পনা আয়োগৰ প্ৰথম উপসভাপতি কোন আছিল? The right answer is option D, Gulzarilal Nanda. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে Gulzarilal Nanda. Thank you so much for watching my video.